Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Boyanul Quran wal Hadisor maze aso bái bondú ókkol beggún aram asó, Allah dile mui aram asó, mui Muhammad Naser. Toi yátti ekkán mui foto tuillóm de, yánor mutaleb zodi honíkkattí honó uggwá báiyottí endilla sual asé de óile, incállah mui yán sual no goríbar age buzái dom de. Toi yánor maze foto, yánor maze hoódde hondilla kecce, keye, kecce hoóde uggwá lomiyo bono, keye hoóde uggwá lomiyo, kaiya hoóde uggwá lomiyo, cen hoóde uggwá lomiyo, mui hoóde uggwá lomiyo, cen hoóde uggwá lomiyo, Rakhain hoóde uggwá lomiyo. Hotá buzzó né báiyain? Ere zendilla leikké héndilla hoómot de uáno. Abar yar baade nisottí zennúa lamba cúr asé, íbar maze hoódde Rohingya lomiyo miyazi. Hé, Rohingya lomiyo miyazi le. Tayenza lomiyo, tayenza lomiyo tamiyo ba. Hoóde Rohingya hoóde zat ibá yó uggwá tairensar bútore, uggwá tairensar zat ibá. Uggwá tará yó uggwá tairensa zat. Mani keye zendilla tairensa, kaiya zendilla tairensa, mo zendilla tairensa, cang zendilla tairensa, cen zendilla tairensa, Rakhain zendilla tairensa. Hoóde Rohingya lomiyo miyazi le. Tayenza lomiyo tamiyo faicazi. Hoóde itará yó uggwá tairensa lomiyo bono, itará yó tairensar bútore, itará tairensar baáre no eng hoódde. Hotá buzzó né báiyain? Toi yá nisottí lekédde nainge do, nainge do dutiya wonji, nainge do dutiya wonji cóu ne, kakueri wonji, kakueri wonji. Ere zennúa niki tuáñra subi dekóra, zennúa subi dekó, zennúa foto asé yá, tóile híbar nam. Tóile nainge do dutiya wonji cóu ne. Hoóde Barmar maze zennúa niki dui lombor wonji asé, híba loiyóre, abar kakueri wonji, kakueri wonji. Tóile ibár yá zennúa fotor maze asé íba, yá íba óilde kakueri wonji. Uba sue bole, uba sue. Ibár torofottí iín zade ekkubare coña goijjé diri uáno, mani thók goijjé debo. Rohingya hoóde híba tairensar bútore, Rohingya hoóde híba yó uggwá zat, Rohingya Barmar maze zedún zat asé, hér bútore Rohingya yó tairensa eng goitto zadde uáno. Toi héng hoódde híba óilde nainge do dutiya wonji cóu ne, kakueri wonji uba, uba sui. Hotá buzzó né? Uba sui bole itar nam. Tóile eddúror maze mui hotá bon gorong, golot solot óile maf gorí diba báiyain. Assalamu alaikum.